Tygrysek i wilk. Wilk swym białym uśmiechem chwalił się dookoła. Znany był pośród lasów, na polach i w jeziorach. Do każdego zdjęcia pozował uśmiechnięty. Kiedy mówił o zębach, zawsze był przejęty. Nic dziwnego zapewne, że starannie, niezmiernie szczotkował swoje zęby kilka razy dziennie. Patrzył wtedy w lusterko, szczerząc kły w zachwycie, nitkował jej i czyścił nader należycie. Śpiewał przy tym donośnie, a głos miał potężny. Jakaż to przyjemność dbać o takie zęby? Szuru, szuru, niech się błyszczą moje ząbki śnieżną bielą, niech swym doskonałym blaskiem wnet każdego o nieśmielą. śmielą. Szuru, szczotka, pasta, z każdym ruchem zachwyt wzrasta. Uśmiech mój już legendarny, bielszy jest niż śnieg polarny. Od trzonowców aż do dwóch leśnimych ząbków garniturek, mam ich chyba za czterdzieści, jak mi się to w paszczy mieści? Każdy w lesie słyszał chyba o nawykach pana Wilka. I tygrysek miał okazję o nich słów usłyszeć kilka. Chcąc więc prezent idealny dać wilkowi w dniu imienin, kupił mu szczoteczkę nową. Gdyż co tydzień wilk je zmieniał. Ten, gdy ujrzał wnet podarek, rzucił się do testowania. Puścił strumień wody z kranu, biorąc się do szczotkowania. A tygrysek przerażony patrzy, cóż tu się u wilka dzieje. On szczotkuje zęby pastą, a woda się strumieniem leje. – Stop! – zakrzyknął nasz Tygrysek. – Przecież to jest katastrofa. Nie marnujmy tyle wody, każda kropla jest na wagę złota. I pogroził swym pazurkiem i zakręcił kurki w kranie. – Wilku, namocz szczotkę, a na końcu użyj wody na płukanie. – Kiedy piękne swe zębiska będziesz czyścił minut wiele, niech się nie marnuje woda i wciąż z kranu się nie leje. Niech przestrogą będzie morał, co z bajeczki płynie tędy. Zakręcajmy wodę w kranie, kiedy szczotkujemy zęby.